270 посцелї у Општим шпиталю Вербас достали нову посцелїну од фирми Нови трейдинґ у вредносци 500 000 динари. Директор Општого шпиталю у Вербаше Петар Григорински наглашел же помоц значна, прето же уж длугши час шпиталь пре чежку финансийну ситуацию нє може заменїц стару посцелїну. Тей донациї придружела ше и фирма Саня зоз Вербасу, котра уж вецей роки дарує посцелїну и участвує у акциї Бебом з любову и донирала 30 комплети посцелїни. И священїк Євангелистичней церкви у Коцуре Александар Суботин вєдно зоз волонтерами зоз Голандиї помага Општому шпиталю Вербас. Роби ше о велькей донациї зоз Голандиї и иншак Саша континуирано нам приноши одредзену донацию, хтору ґрупа волонтерох зоз Голандиї сабере зоз разних болнїцох и вецка ше приноши по Войводини, а можем повесц же вон усмерава добри део донацийох до Општей болнїци у Вербасу. Зоз Голандиї сцигли посцелї зоз подзвигачами, карсцелї за нєрухоми особи и 20 душеки за посцелї.